Assalamualaikum syedara lôn bandum. Nyoe lôn neuk peugah video saboh keu Abu Chik, Abu Chik ureueng gasien. Lhèe ureueng gasien, lhèe ureueng Gayo. Nyoe kon lôn neuk kheun keu Abu Chik dan kon neuk bela Abu Chik cit, biasalah kan. Kon neuk keuneuk keu ulama cit, nyan ban. Masalah jih na nyang mendukung bacut teuntang haba Abu Chik nyang masalah penguasa zalim atau masalah-masalah nyan lah pokok jih nyang ka lôn ikuti video-video Abu Chik nyoe. Jadi lôn neuk tanyong, peu kheueh ureueng droeneuh nyoe anggota AM, Aceh Merdeka? Dan sememangnya lôn mungkin lôn ikot jeuet keu sidroe anggota AM. Karena meunyoe memang niet ureueng droeneuh neuk peudong Aceh nyoe gèt, neuk peugèt Aceh nyoe leubeh gèt, lôn setuju, malahan lôn lakèe sidroe untuk jadi anggota AM. Ban. Karena dari jameun keu jameun pernah lôn deungoe nyang AM nyan kiban, nyang GAM nyoe kiban. Jadi lôn pengen jeuet keu sidroe anggota AM. Jika memang neuk peugèt Aceh leubeh gèt, mungkin lôn kubra setuju. Nyan ban. Keu lôn pengen neuk tusoe, soe lé seperti jih Abu Chik nyan soe. Nyan ban kan. Peu kheueh anggota AM, nyan ban, Aceh Merdeka. Sebab nyang lôn deungoe anggota AM nyoe na di daerah-daerah luwa, di nanggroe-nanggroe luwa. Mungkin nyang di Aceh na cit, mungkin hana taturi nyang toe-toe ureueng jih, nyan ban. Dan lôn masalah punca-punca nyoe memang hana lôn tupak sapat, karena lôn ureueng muda mantong. Barô 20 peuet, menjelang 25 umu lôn, muda that mantong, aneuk miet takira nyoe. Jadi, jika memang niet ureueng droeneuh gèt, neuk peudong Aceh, neuk peugèt Aceh lom gèt, ya, neubuktikanlah, meusti neuwoe dari nanggroe luwa mandum. Bila peureulèe tareubot Aceh keumbali, talakukan. Nyan ban. Bèk tuwoe neupeurôh lôn sidroe. Nyan ban. Soal talatihan, talatihan jih untuk. Nyoe ulôn peugah haba kon ulok, tak salah. Nyoe serius. Karena lôn kangen that keu anggota AM nyan. Pernah lôn deungoe lam peunjara awai, lôn na pernah lôn tamong lam peunjara, peunjara Kajang, Malaysia. Na lôn peugah haba sidroe ngon mantan GAM nyang ureueng nyan ka tuha that-that. Pernah lôn deungoe cerita-cerita nyang masalah perjuangan GAM jameun kiban. Mungkin dari sinan mantong lôn na rasa kangen keu anggota AM nyoe. Pajan neuwoe ureueng droeneuh, tategakkan Aceh nyoe keumbali, tapeudong syariat Islam. Dan keinginan lôn beubrat laju syariat Islam tapeukong di Aceh. Nyan sagai peusan lôn. Rusak that ka bansa Aceh jinoe. Lôn akui, 100% rusak that ka bansa Aceh jinoe. Nyan ban. Ureueng Aceh pane na hana meuho saho lé jinoe. Mungkin lôn generasi-generasi muda nyoe pengen leubeh gèt untuk kiban. Nyan keuh sagai pertanyaan lôn dan peusan lôn keu ureueng droeneuh nyang na di nanggroe luwa deh. Nyan masalah punca permasalahan ilôn hana lôn teupeue. Ilôn nyang peureulèe nyoe tujuan tapeugèt Aceh keumbali beugèt, tapeukong syariat Islam di Aceh. Nyan ban. Oke, ka keuh, ka jeuet nan mantong haba ulôn tuan. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses. Aceh meudaulat merdeka.